Lamlai Kendra ki Red Zone area gi Emung singda A Deven na Tengbanggi Potlam sing Yenthokhre. Haukiba kumsing English ani kunumdoi gi May ahumdagi Kukizo Kanglup ki narco terrorist singna chatharakliba irang asida Imphal East District ki Lamlai Kendra gi manung channa leiriba Sana Sabi Thamnapokpi amasung Santi Khongbal hairiba Chinga naknana leiriba Khungang sing asi Kuki militant singna ngayak leitana Maitai Khunja singda chingthaktagi attack tawraktuna leiraklambana Red Zone oina leirakli Khungang sing asida awaba kudongchadaba kaya marum mayoknaduna leiriba khunja singda nongmagi tangai fadana changba chinjak amasung atai Tengbanggi Potlam kaya marum mamangi mikhalda Lamlai Kendragi INC gi tiketta mirep oina chongthorakiba achoibam Devena Yenthoktuna ngamjaba mateng pangkhre haukiba tha ahumgi mamangda mafam sing asida kuki terrorist singna thabumama chupna nongmai kapsilaktuna akanba attack tawraktuna miyamda awaba kudongchadaba sing mayok nahanduna leiriba Gwaltabida handak thokiba laibak thiba thodok adugi matangda mari leinaba Lamlai Kendragi BJP gi MLA asina ngasi fawba wafam amata fongdoktaduna leiriba asi khwaidagi laibak thibani Lamlai Kendragi manung chana leiriba Gwaltabida mari suba maha regiment na Manipur haina basta thariba wahai lokthok hangadabani haina yamna usit thawaidaba wafam fongdorakpadagi kokomi amasung Manipur gi miyamna akanba ihau changsilaklaba matamasi fawbada Lamlai gi MLA su oiriba aduga Center amasung Manipur da sulaingak pairiba BJP gi MLA Khongban Tabam Ibom Chana thodok adugi matangda miyamgi ihul khangna thabak paikhatpadi lairedana Manipur gi governor amasung center gi luchingba singda pendabagi wafam ama fawba ngasi fawbada fongdoktana tumina leishinba haiba asi miyamgi mihut amagi machat natte MLA asina athuba matamda mari leinaba BJP gi laingak ki luchingba singda taksinduna Gwaltabi gi thodok ki matangda laingakna Manipur gi miyamda lan haina sengdok hangadabani masiga loinana hauzik thokliba hingsa asi loishin hanaba Lamlai gi MLA asina hotnafam thoi haina Deven akan mawafam fongdoraki akoina laijariba mafamsi Lamlai Kendragi manungsan leiba Thamnapokpi hairiba jaga juni jaga asi tha ahungi mamangda tha amagi manungda numit kumangani chupna numai kuki gi lamhen tu hen kangbuna toina nomi kapa jagani red zone jagani masi akoina Lamlai Kendra red zone oriba jaga se khoi lisang chitna khoi ngamjaba khara nungmagi charam to oijona khoina pocha yembagi thorom tu pangthok sabani khoi Thamnapokpi Sana Sabi amadi Santi Khongbanda khoi yum haitara yum masing je chani ga taramuk se khoina nongmada changdra yadraba pochai khara yenbagi thorom aduni ngasi pangthok charise aduga yamna nungaitaba thogdo ma haiba tare akhoi Gwaltabi gi thogdo ngarang han thokiba Gwaltabi gi thadok se adumati ai isamakna su yam hakchanna lobo loinana masi matungda amu oina tawroidaba thabak amani ai haijaningi adu luribadi Gwaltabi gi thogdok asida maduda chenaba khogi parliamentary forcing center forcing gi mathakta concern MLA haibidi Lamlai Kendragi BJP gi MLA masa BJP gi MLA ni center da ju BJP gi sarkar Manipur da ju BJP sarkar hojikna BJP na semba adugomba president run namanebo machida concern MLA na moidi mamang da BJP MLA na mayam na haikre center ga khoiga 24/7 akhoi pau dum phaunari pau phauna hwai kari gi damakta Manipur da leiba aikoina Manipur tharaga Manipur muthatlaga chingda kadamni haiba parliamentary force ki mathakta ngasi pawba Lamlai Kendagi BJP MLA ngasi pawba wahayam ta haidana action lakhotri marum kaigino central dal paliba leiriba Narendra Modi ji amadi Amit Shah da ngasi ba wahayam haidana tumina leiri marum si kaino hauji mamang da tawgre kokomina 48 hours total shutdown Manipur da leiba tampa punam simutungna shutdown togre maduda mara paibi jingna nungdang da mairagi dili satna human chain semdana abni tong da civil society mayam na condemn towi aduda mandate governor mayam thomjalaga Gwaltabi gi thogdo ase masi yaningde masi governor amadi chief secretary na masi lale haijagat prajada haijagatami haiba kanjida sumba thogdo asida ngasi gi concern MLA Lamlai gi concern MLA no wayam ta haidana tuminna leiri si karigino mana silent leji kaino you are representative of Lamlai RC
lamlai asigi adugumba mihut amani thoiba thogdosu lamlai kendagi manung sana leiba gwalta bi khuni ngasi pawu tumina leise nungi atha karino manipur muthatpa kanda support tawraba haibo wafam je hangba yabu question amanebo masi amung han tobiganu mari lainaba authority mari lainaba kansanda che chan thadana noigi leiriba bjp gi leiriba home minister Amit Shah da prime minister honorable prime minister Narendra Modi da che thadana sungba thogdok se matung tan amuk thokpa yar waibu wai se ngasi pawu wayam ta haidana tumina leiriba manung arthasi karigino masi yamna nungaite aduga amuna muk Manipur da BJP na majority oire moise punna BJP support over BJP MLA je punna 44 ne lady je majority oina sarkar semangam dadana khusim ge oje PR noina thamije masi karigino aduna takpadi majority oina sarkar semangam da baibasi noi masen phamuna munabadagi nasa nasa ge khanbagi praja ge khandaba nasa nasa ge khanbadagi सुगुम थौदोक मयामा माजी थोइसी मसी मसी गे रिस्क पुनमक सेंटर अमदी मणिपुर दा बीजेपी अमदी बीजेपी दा सपोर्ट तोरिबा डोट पुनमुना मसी गे रिस्क मुइन लौ नुइन लौगत बने अदुगा लोशलकपदा आइना हाइजनिंग बदी कंसन एमएलए नजु थोइबा थौदोक से ग्वालता बिदे थोकपनी कंसन एमएलए जो मसे फजना मॉनिटर तौरगा थोइबा इरांग जे अतु मतम द लोशन बिरगा मणिपुर दा इंग तपा अदुगुम्बा सना लेबाक मणिपुर अमु होइनम होनबा कांदा बीजेपी एमएलए बीजेपी दा सपोर्ट तौब कांबू जिना मसी मांग थाना चलगा मसी इरांग जे अथु मतम दा सोप तौगदमनि हाइबो वफम जे थमजरी